Te olete Diana, jah? Melissa Värnik on teie tädi. Mis moodi sa meile sugulane oled siis? Ema kaudu ütlesid. Ema kaudu olemegi. Emal ei olnud õde. Tunnen teile kaasa. Oli ta inimesena, mis ta oli, aga ikkagi kurb teema. Mis haigus tädi muidu on? Mis haigus? Tädi räägib, et kohalikud on pahad, kohalikud räägivad, et tädi ise on paha. 20 aastat ei ole meid siin inimeseks peetud, ainult raha lunivad raisk käsi pikal tõprakari. Asi ei ole ju meis, asi on temas. Meie oleme ju need, kes peavad siin sellega elama. Ja meie oleme pahad ja kurjad. Te ei teagi, mis teie kohta siin räägitakse ju. Inimesed räägivad, et olete endine vang. Otsite maalt gitaaret. Ma ei tea, mida uskuda. Kui selge ta üldse on. Diana, mine ära sealt. Elsa! Tablette sisse ja ongi kõik ja ongi rahu maja. Aga sa ei taha ju teistmoodi, siin ei huvita. Sa tuled linnast, põgened siia. Mina kuskile... ei põgene. Keegi peab ju need metsad ja maad endale saama. Teile ta müüa ei taha, nii et ei ole mõtet survestada sellega. Ja nüüd sa saad aru, kui endal on elu uus, jah? See asi on tõsine. Sige ema teab, mida sa siin korrad. Räägi, kui ma lähen ära, saad aru. Ma tean täpselt, kes ta tappis. Mõrtsuka siin siia maan järjus. Seisa või ma lasen! Ma vihkan sind! See on ohtlik seal olla. Üksin ta sellise juures, noh. Daniel, sa pead sealt ära tulema. Kohe.